Ke depan lihat ya. Boleh dibantu yang bawahnya dikit lagi. Ngomongnya aja. Enggak ada apa-apa. Ayo. Enggak ada. Ya, foto aja dah, foto aja. Oh, bukan digigit, dia tuh nggak suka daging, dia makan jagung. Ayo coba. Itu makan jagung dia. Tunggu. Enggak apa-apa nih. Di ininya pegang, Mak. Tangannya dipanjangin aja. Dilebarin gini. Nah, Enggak, ayo. Depan aja. Dasar dilihat. dia makan jagung, nggak makan daging dia. Tenang. Ayo. Ya, lihat mama satu, awas ya. Ayo awas. 1, 2, 3, lihat sini, senyum. Enggak ada apa-apa. Ya sudah. Yeay.